apabila seseorang itu berzina ataupun kedapatan berlaku sumbang lah kan, Ya. kedapatan, mereka akan dihadapkan ke muka pengadilan, dihukum dengan dilepaskan dalam hutan dan diburu seperti haiwan sehingga mati. Tetapi mereka boleh selamat kalau melepas sungai. Assalamualaikum dan salam sehat sejahtera, kembali bersama saya Ramli Carlo dalam podcast Filosofi Utak. Dan selamat datang kita ucapkan kepada kita punya tetamu episod kali ini, Marlene Brando. Len, selamat datang. Ya, terima kasih. Cantik buat topi kau ni. Ini beli di One Stop nih, Li. Harga saya ingat berapa, dalam RM5, RM6 lah begitu. Kalau kau explain begitu sama Felix kan, terus dia punya jawapan dia tahu apa? Nasib baik aku tanya, dia bilang. Okey, tidak perlu diperkenalkan lagi. Marlene Brando seorang pengarah, pelakon, penulis skrip dan yang terkini sekali Namatai, filem Namatai tulisan arahan beliau baru saja ditayangkan di pawagam-pawagam di seluruh Malaysia. Tepuk dulu. Ya, thank you. Tahniah, Len. Terima kasih. Ya, saya rasa sebagai gerakan dan juga sebagai penggiat seni di Sabah bangga dengan pencapaian Namatai. Walaupun kita tidak ada figure setakat ini official punya kutipan, tapi ramai yang kasih feedback yang bagus lah pasal Namatai ini kan. Ya, alhamdulillah. So, saya mau tanya pasal Namatai ini dulu. Ya. Asal idea ni sebenarnya Namatai, kenapa Namatai, kenapa bawa cerita tu, kenapa tidak bawa cerita lain mungkin. Cerita dia panjang tapi saya pindikan. Okay. Saya punya kerja ini, saya ini berhijrah di KK ya. Okay. Maksudnya saya datang ke KK untuk inilah cari rezeki dalam bidang ini. Jadi rumah saya di Tawau. Okay. So saya datang ke KK ini ada ketika naik bus, ada ketika bawa kereta sendiri, ada ketika tumpang kawan ya. Dan tempo tu bukan tempo yang sedikit. Rasanya dalam mungkin 13 tahun begitu, 12 tahun, 13 tahun 2010 gitu lah kan. Jadi dalam tempo tu Gunung Kinabalu tu ada laluan saya. Limpas-limpas ya. Okay. Tidak kira lah siang kah, malam kah. Jadi saya menyaksikan gunung itu dalam pelbagai bentuk. Kadang-kadang indah kan, kadang-kadang bikin seram, macam-macam lah. Itu pagi macam mana, yang pertama. Dan yang kedua, saya seorang dusunik. Saya dilahirkan di Ranau, cuma berhijrah di Tawau kan ya. Nenek moyang, saudara mana pun masih ramai di Ranau kan. Okay. Jadi sebagai seorang yang ada darah dusunik, kita tahu banyak tentang Gunung Kinabalu. Okay. Umum memanggilnya Gunung Kinabalu, tapi kita di sebelah Ranau memanggilnya Akinabalu, malah ada yang memanggilnya Gayong Ngaran. So begitu respect nenek moyang dulu, mereka tidak menyebut nama Kinabalu itu secara direct, mereka begitu menghormati. Yeah. Okey. Jadi itu maksud saya cerita pasal macam mana ya. Ya, maksudnya betul. saya melihat ya. Dan yang kedua, saya pernah hidup di Sandakan, belajar di sana. The Death March itu bermula di situ. Peristiwa Kawat Maut Sandakan Ranau semasa Perang Dunia Kedua, yang mana lebih 3,000 askar Australia dan British jalan kaki dari Ranau ke Sandakan, dari Sandakan ke Ranau. Dan yang hebatnya 6 orang yang terselamat itu diselamatkan oleh orang-orang dusun Ranau tau. Yeah. Bukan Australia, bukan Europe kawan-kawan, orang Ranau, orang dusun Ranau selamatkan 6 orang itu, sehingga setiap tahun ada satu perayaan ataupun mereka datang untuk mengenang peristiwa itu. Dan ada tugu tu di ada sana. Ada tugu. Saya pernah pergi tu, okey. Ya. Jadi dua peristiwa ini memberi ilham kepada saya. Maksudnya tadi perjalanan jauh saya itu kan. Ya. Dan kepercayaan nenek moyang, dan yang seterusnya itu ialah bagaimana saya melihat itu di Sandakan. Jadi apabila berpeluang untuk pitching dengan Pinas,
Maka saya memilih subjek itu. Kita kawinkan dua elemen itu, satu elemen budaya tadi itu kan Gunung Kinabalu yang disatukan dengan penglihatan saya. Ya. Selama berbelas-belas tahun saya limpas itu, Okey. dan kita kawinkan dengan satu sejarah besar. So kita kita cipta satu cerita. Kita bermula dengan membuat teaser lah ini kawan-kawan ni. Ini Jas, ini Troy. Saya ingat Ain pun ada. Dah tahu Jali adakah tu? Jali. Kita buat teaser sebenarnya. Kita tidak tahu pun nasib. Dia begini Boleh lepas ke tidak? Kita buat teaser. Adalah dia punya ini buat di situ kita panggil panggil Lius. Yusri John. Jadi orang putih itu semua kerja jas lah. Dia bekalkan kita orang putih kan. So kita pun buat kerja si Jas kerja si Jas. Jas. Memang. Okay. So kita pun buat teaser dan tidak lama kemudian Dan maksudkan Jas ni banyak Jas Profima ni kah? ya dia lah. Mana ada orang lain lagi kan. Okey. Nanti kita ceritalah. Okay. Kita banyak juga sentimental value dengan beliau kan. Jadi kita pergi pitching rezeki, Pinas luluskan dan kita pun bikinlah filem tu. Okay. So begitu sebenarnya idea tentang Namatai. Ya, biasanya proses kreatif orang bilang untuk kita menghasilkan satu karya itu begitulah. Bila benda yang kita selalu nampak dan berfikir tentang benda yang kita nampak tu kan, dia akan masuk ke subconscious mind kita. Jadi bila kita mau menghasilkan sesuatu itu semua terkeluar. Ya. Dan sekarang soalan dia, Lin, adakah watak-watak dalam Namatai ini wujud ataupun fiction? Ada juga orang tanya tahu. Betul kan ini? Tapi yang story Death March ni memang betul lah. Ya. Jadi yang watak-watak dalam tu Onduri, Kiput apa segala ni. Ya. Apabila kita telah membina cerita, maka saya ingin memberi kredit juga kepada Puan Lucila Anggun, salah seorang produser, dan juga Tuan John Samud lah, kerana mereka berdua ini orang yang masih arif tentang budaya dusunik. Macam kita ini lebih kurang lah kali ya. Ingat lupa lah kali ya. Tapi mereka tahu banyak kan? Ya, jangan sini kan lagi ya. Okay. Mereka tahu banyak. Jadi mereka bagi saya input tentang adat ini itu. Jadi saya mengambil itu sebagai latar penceritaan. Jadi bila ada latar penceritaan, umpamanya dalam kepercayaan dusun Tindal di Kota Belujatu ketika dahulu, adat yang mereka amalkan, apabila seseorang itu berzina ataupun kedapatan berlaku sumbang lah kan. Ya. Kedapatan, mereka akan dihadapkan ke muka pengadilan, dihukum dengan dilepaskan dalam hutan dan diburu seperti haiwan sehingga mati. Tetapi mereka boleh selamat kalau melepasi sungai. Jadi untuk menyampaikan adat ini ataupun penceritaan adat ini, saya kena mencipta watak-watak fiction lah. Jadi maksudnya watak-watak dalam Namatai ini kebanyakan fiction yang kita ambil untuk menjelaskan cerita. Umpamanya macam watak John, kan John. Dalam sejarah hanya 6 orang terselamat. Dalam Namatai kita tambah ada 1 orang lagi yang terselamat. Memang itu fiction kerana itu adalah tipu hela saya. Bukanlah saya menipu masyarakat kawan. Maksudnya kalau saya bercerita tentang salah satu dari yang 6 itu, saya ingat 10 juta kita punya budget pun kita tidak boleh lepas kan. Jadi saya mencipta itu dengan fictionkan watak John, watak John yang kulun-kulunnya orang yang ketujuh dalam yang terselamat. Kerana Namatai memang berlatarkan sejarah, tetapi penceritaan dia itu adalah fiction. Tetapi apa yang kita sebut dalam Namatai itu kebanyakannya adalah fakta-fakta yang benar. Ya, sebab dalam cerita tu si John ini dari Labuan. Ya. Pegawai British dari Labuan. Yang Death March ini semua dari Senakan kan? Ya. Di sana dia punya fiksi itu kan? Ya. Okey, kita tahu Marlon Brando ni dia banyak karya sudah, seorang pengarah yang prolific, juga penulis. Tapi hari ini kita mau fokus pasal Namatai saja ini. Okey. Namatai. Okey, itu dari segi latar belakang cerita itulah. Bila saya tengok Namatai, saya dapat bayangkan keletihan itu tahu. Ya. Dengan shot dia, dengan jauhnya apa ni? Ya. Apa namanya ni, tahu lokasi tu, Pak? Ya. Jauh kan? Ya. So masa tu nampak juga keletihan kru apa semua pelakon. Ya. So masih boleh handle lah ataupun macam
saya sebenarnya saya pun tidak tahu tenaga itu datang dari mana. Okey. Kita menggunakan 3 ke 4 daerah. Pitas, Ya. Kota Belud, Kike dengan Kundasang lah. Ya. Kundasang itu pun terbagi kepada 3. Kundasang, Masilau dengan Taman Kinabalu lah. Iya. Kan? Kenapa saya katakan di mana datangnya tenaga itu? Untuk salah satu lokasi kita ialah Aura Munturia, Kota Belud. Ya, itu yang paling jauh. Paling jauh. Paling jauh. Kita kena hiking. Ini kalau saya mau cerita, aib pula kan kawan-kawan kan. Tapi kita kongsikanlah di sini. Yalah sahabat kita itu yang jas tadi itu kan. Kita masuk ke Aura Munturia sampai bengkak lututnya kesian. Kan? Oh, okey. Jadi memang dia lemas kan. mau sampai ke situ mau dekat 2 jam kan. Okey. Jadi kerana jauh dan semasa Jalan kaki kah? ya hiking. Jadi barang-barang semua diangkat. Angkat barang-barang. Tidak ada kereta sorong kah apa kah? Oh tidak ada. Bukit Bukau leh. Oh, gila. Batu-batu yang Kinabalu punya batu. Kan dia Aura Munturia itu kan di kaki Gunung Kinabalu kan. Sebenarnya saya dengar di tempat tu saya tidak pernah pergi. Nanti saya memang. tahu jauh. Ya. Sebab saya pergi itu satu kampung, ada satu acara. Ya. Apa Lasopodi ya kampung tu? Oh, itu di bawah-bawah tuh deh itu Belum lagi. belum itu belum tuh. Okey. Oke, jadi tapi sebenarnya kita memulakan perjalanan ke situ dengan Ricky dulu lah. Jadi ketika itu saya dengan art director Troy. So kita pergi situ dan bila kita pergi situ saya cakap dengan Troy, hari inilah baru saya bocorkan Saya kata dengan Troy, kita jangan bagi tahu produksi yang perjalanan ke sini memakan jam-jam lamanya. Kita bagi tahu 30 menit saja. Jadi dia akun bersekongkol. Dia akun. Karena memang betul kita jalan mau 1 jam lebih tau. Semua pelakon yang terlibat, ramai terlibat di sana tu kan? Boleh dikatakan 90%. Ya. Kecuali yang watak Jepun tadi itu kan, dia awal-awal dia inilah tidak mau terlibat di situ kan. Dia minta dia antar surat apa semua kan. Tapi sebenarnya tidak ada penglibatan di situ lah. Ya. Jadi bila kita pergi situ, Maksudnya tidak kena pakai lah Pak? Tidak kena pakai, tidak sesuai di situ. Kita risau ada kecemasan ke apa, bulan susah memasukkan ya. Betul. Kena ampus ke apa kawan tu kan. Okey, jadi memang mencabar. Tapi saya heran, kami dapat kredit. Saya dengan Troy dapat kredit waktu itu apabila kami punya guide. Dia kata, wah boleh tahan kamu. Ada guide ini? Ada. Kita memang ada guide. Memang Aura Munturia itu kan tempat pelancongan. So ya. So mereka terkejut kerana kita boleh bergerak pantas sebenarnya. Itu masa Ricky lah. Dan apabila syuting, saya ingat kalau saya kena bayar beribu-ribu pun saya tidak sanggup pergi puncak itu. Sebab, tapi masa syuting saya heran, saya boleh sekejap di atas, sekejap di bawah. Sekejap di atas, sekejap di bawah. Dengan ini punya berat. Waktu itu saya ingat masih fit lah waktu itu kan. Okey. So memang mencabar. Waktu itu fit. Kenangan semua ni, okey. Memang mencabar lah. Tapi itu yang saya heran, dari mana? Kerana semua orang bersemangat untuk datang ke situ. Saya rasa begini tahu, sebab ini pandangan saya lah kan. Bila kita cerita pasal dari mana itu. Ya. Kita bekerja dengan passion, dengan obsession orang bilang lain. Ya. Saya ingat punya level masa tu obsession sudah kan. Ya. Jadi apa saja langgar. Ya. Naik saja begitu kan. Ya. Dan sebenarnya bukan senang mau dapat itu feeling. Ya. Hanya orang yang betul-betul menghayati apa yang dia mau hasilkan kan. Betul. Dan cerita pasal apa yang mau dihasilkan. Bila saya mendengar Namatai, banyaknya saya insafi. Maksudnya dalam cerita Namatai ini macam senang cerita beginilah. Apa sebenarnya yang Marlon Brando mau kasih tahu sama orang Sabah atau dunia bila Marlon Brando buat Namatai ini? Originality. Originality. Di mana originality dan macam mana tu? Sebut saja Namatai, kita tahu itu adalah perkataan yang hanya ada pada Dusunik. Ya. Dusunik itu di mana? Itu salah satu kaum Sabah. Sabah itu di mana Malaysia. So maksudnya saya ingin mengatakan bahwa
ini adalah originality Malaysia. Kalau Malaysia mengaku lah yang Sabah itu sebagai daripada mereka kan ya. Tapi kalau merasakan kita adalah sama, ini originality kita bersama. Ya. Orang Kelantan kah, orang Perlis kah, orang Johor kah, ini originality kita bersama. Betul. Okey, kenapa saya katakan originality? Kerana kita tidak bercakap tentang Korea, kita tidak bercakap tentang Europe kah, elemen-elemen itu dalam sikap watak pribumi dalam filem ni. Seperti yang saya cakap, kita berbangga dengan Gunung Kinabalu. Ya. Tapi bukan kita mau berdakwa yang orang kena percaya itu kan, tetapi kita kena menghormati bahawa nenek moyang kita begitu dulu. Hari ini kita sudah diajar dengan agama, tidak kira lah apapun fahaman kita, sama ada kita seorang Islam ataupun seorang bukan Islam. Tetapi kita tidak menolak, kita tidak boleh menolak hakikat itu asal usul nenek moyang kita yang mempercayai itu. Dan yang kedua, saya mau tunjuk yang betapa baik hatinya orang pribumi ini. Dan bukan dibuat-buat. Kalau tidak baik pribumi Ranau tu, orang dusun Ranau mati sudah 6 orang tu. Betul. Dibiar saja kelaparan tu Maksudnya yang kau potretkan baik hati dalam Namata ini sudah dibuat oleh orang yang sebenar. Dalam sejarah. So betul lah, macam kalau tidak baik, jangan-jangan dia pun bersekongkol sama Jepun untuk bunuh semua orang-orang putih ini kan. Okey, originality. Saya tertarik dengan originality ini. Yang satu lagi yang menarik di sana saya tengok, macam mana idea ada bahasa suluk masuk, bajau, rungus. Kadang orang bilang rojak. Untuk Marlene Brando sendiri apa barang ini? Saya sebenarnya karya itu adalah gambaran diri kita, Li. Kita kalau karya kita itu luca-luca, maksudnya orang dia pun luca-luca juga lah kan umpamanya kan. Tapi kalau karya itu sebaliknya, maksud saya karya itu gambaran kita. Jadi apa yang saya tunjukkan dalam Namata ialah daripada persepsi saya sebagai seorang anak Sabah ya. Dan untuk makluman, saya juga ada darah suluk nih sebenarnya. Alairrahmah nini perempuan saya sebelah bapa berasal daripada Pulau Jambungan Sandakan. Jadi mungkin sikit-sikit darah itu. Tapi saya masukkan elemen suluk dalam Namata bukan kerana itu. Tetapi memang benar hubungan baik pribumi KTM dengan kaum-kaum lain memang terjalin sejak dulu. Kalau itu tidak terjalin, manakan mungkin pejuang kita dahulu, Datuk Paduka Mat Salleh, ada kawan-kawan seperti si Gunting, betul, Antanom dan sebagainya. Betul, make sense. Kalau hubungan itu tidak benar-benar wujud, kenapa semasa perang Pandasan, yang mana perjuangan Empu Ali, pengikut-pengikut Empu Ali terdiri daripada Muslim dan non-Muslim. Apabila mereka terkorban dalam peperangan itu, mereka dikebumikan. Termasuk rungus lah maksudnya semua ni, ya betul. Mereka dikebumikan dalam satu liang lahat. Dan pengujudan karakter suluk dalam Namata itu memang benar. Melubang itu adalah kawasan peperangan Datuk Mustafa, bapa kemerdekaan kita, seorang yang berbangsa Bajau Suluk. Kenapa namanya melubang? Melubang itu dalam bermaksud berlubang-lubang kerana kena bom oleh Jepun sebenarnya. Dan kawasan Teluk Marudu itu adalah kawasan peperangan Datuk Mustafa, yang mana peperangan itu bukan saja disertai oleh kaum Suluk, tapi kaum lain, rungusnya, dusunnya, Kimaragangnya, sungainya, Bruneinya, macam-macam. Sekarang ini siapa ni? Macam yang kita ini macam cuba berasing-asing kan. Padahal dari dulu kita memang ada satu unity yang kuat. Saya pernah mungkin pun terbaca juga pasal Mat Salleh pernah berada di Tambunan, berkubur di Tambunan. Saya terfikir, Mat Salleh berkubur di Tambunan. Di Tambunan ni kebanyakannya orang dusun. Dia orang boleh cooperate, boleh bekerja sama, Apa hal pula sekarang ini kita yang saling bermusuhan? Jadi saya ingin menambah sedikit. Jadi menerusi perasaan itu,
maka saya fungsikan dalam Namatai. Dan kita tahu ada 2 tokoh lagi yang menjadi contoh kita, yaitu almarhum Tun Datuk Haji Mustafa Datuk Harun, Ya. kita punya Bapa Kemerdekaan, bersama dengan almarhum Tun Haji Fuad Stephen ataupun Ya. Donald Stephen. Ah, Yang mana almarhum ini adalah seorang Huguan Siau, Kadazan Dusun. Tetapi mereka berdua inilah yang telah bergabung untuk membawa Sabah ke satu era yang terlepas daripada penjajah, termasuklah rundingan pembentukan Malaysia dan sebagainya. Dan ramai orang tidak tahu bahawa kedua tokoh yang berlainan bangsa ini dan berlainan agama pada awalnya melakukan satu upacara isap darah tau. Isap darah ni, isap darah. Okey. Dan mereka telah bersumpah di depan Kaabah, kita saudara, kita brothers. Oh, okey. Ini apa nama? Isap kau minum darah ni, Lin? Bisa lebih kurang kalau Okey. minum banyak deh, tapi sebenarnya orang dulu-dulu kalau Okey. orang yang ada amalan tu kan ya satu ritual lah. Ya. Tapi kita ketahui bahawa almarhum Tun Fuad awalnya bukan Islam ya. Itu sebab nama beliau ialah Donald Stephen Ya, ya. Tetapi menerusi persahabatan dan mungkin Allah telah bukakan hati beliau, telah memeluk Islam dan Ya. menukar nama kepada Haji Fuad Stephen. Ya. Dan itu memberi impak kepada yalah kita punya negeri tentang toleransi itu kan. Betul. Dan hari ini pun sebenarnya ya betul apa yang dikatakan, yang kenapa kita harus asing-asingkan. Saya bagi satu contoh kita mau cakap pasal dusun lah kan, contohnya dusun ini kan. Kalau kita siasat, kalau kita jumpa 10 orang, 8 orang itu mesti ada kaitan dengan dusun. Sama ada percaya atau tidak teori saya ini Belum diuji. maksud saya maksudnya ada kaitan tuh, maksud saya mungkin dia ada campur darah kah, berkawin kah. Iya. Kan ya. Kalau tidak ini dia apa kan. So begitu juga dengan kaum-kaum lain. Saya percaya yang kita di sini ini pun kalau kita siasat ada kebenaran ini teori saya. Iya. Jadi saya melihat ini adalah satu nilai, satu aset, satu harta yang harus kita jaga di Sabah nih. Pendek kata begini, sudah sampai masanya untuk kita di Sabah fikir bukan lagi sebagai kau etnik apa. Ya. Kita mesti fikir kita ini Sabahan. Ya. Orang Sabah, kan? Ya. Sebab tu bila keluar lagu original Sabahan, Ya. semua orang nyanyi. Ya. Tidak kira dia Ya. etnik apa kan? Ya. So kita kena kembalikanlah balik semangatnya, betul kan? Ataupun Ya, betul. Iya. So ringkas kata saya ingin menjual Semangat. kekitaan. Iya. Jangan kira agama bangsa apa, kita sama nenek moyang kita dulu tidak ada gaduh-gaduh, tidak ada risis apa semua. Cari Iya. makan sama-sama, bersama-sama melakukan berjuang dan sebagainya. Iya. Okey, ni Marlin Brando kalau ada ruang mau repair Namatai tu, di part mana rasanya? Dan apa yang mungkin ada yang Allah patut saya, adakah begitu dalam pikiran? Mungkin saya tidak melakukan. Okey. Mungkin saya melakukan. Tapi kalau ada peluang dan maksudnya ada produser kah, funder kah, mana-mana yang offer, okey Marlin ini 10 juta. Kau bikin kita bagus-bagus. bikin yang lain dan Kasih mantap lagi. lebih bagus. Tetapi Okey. mungkin konten dia masih menjual tentang perpaduan kitaan kita di Sabah. Untuk Namatai saya rasa sudah selesai ceritanya. Itu sudah ketetapan ya, maksudnya sudah terjadi, sudah print ya. Sudah tertulis. Sudah tertulis, so tidak ada apa-apa yang perlu dikesalkan ataupun dikatakan lagi, selesai sudah. Cuma kalau ada peluang bikin baru yang barangkali masih lagi semangat yang sama, cuma penceritaan yang berbeza. Ya. Yang menjadi persoalan saya nih, bila tengok feedback orang. Okey, kita mulai dengan feedback yang negatif dulu. Ya. How seorang Marlin Brando handle semua yang negatif tu banyak kah? Yang orang cakap. Ya, memang ada kan, tetapi Mesti ada. sebagai manusia biasa kita tetap terasa, tapi Okey. saya menganggap itu sebab hidup ini kalau kita makan gula banyak pun kena kencing manis kan. Okay. So ada ketika kita kena makan yang pahit-pahit untuk natural kan acid berlebihan ke apa-apa. So saya melihat kehidupan juga begitu.
So kata-kata yang begitu boleh menjadi penawar ya, penawar kepada Sakit-sakit begitu bikin Ah, penawar. penawar sebab kita senyum je dengar orang pujian Ah. sebenarnya bahaya ni ya, Ah. berbahaya pujian ni kerana Ya. boleh membuat kita diawang-awangan kan. Ya. Tapi bila ada begitu boleh menjadi penawar dan cerminan. Bikin balance lah, bikin balance. Kerana saya percaya Tuhan tidak akan datangkan kalau tidak ada sebab dia. Kan? Ya. Jadi bila datang benda-benda begitu saya menganggap sebagai cerminan untuk saya melihat diri saya. Macam mana tadi gula mesti apa? Hidup ni kalau banyak makan manis pun susah juga kan. Okey. Nanti kita kena kencing manis. Maksudnya kalau kita bermandikan pujian pun susah juga. Betul ya, jangan makan manis sangat. Seimbang. Jadi pada saya sangat menghargai itu. Ya, tapi saya bila kau cakap pasal gula manis kan, saya teringat satu kawan. Ya. Kawan dalam teater, Mansur Sarail nama dia. Ya. Dia pernah cakap sama saya, sampai sekarang saya ingat. Lee, dia bilang kau kan ingat, gula ini bukan untuk kopi saja, untuk masak, untuk buat kue, untuk ini. So luaslah dia punya pengajaran di sana itu kan. Kau punya ini pula, jangan makan banyak gula, nanti kena kencing manis. Okey. Ya. Itu dari ini saya menambah sikit tadi kan. Kenapa saya mengatakan begitu? Sebenarnya yang indah-indah ini berbahaya. Kan maksud saya berbahaya itu sebagai contohlah kita semua pernah melalui bercinta-cinta, kita ada couple apa semua kan. So bayangkan ketika kita couple-couple itu semua indah-indah kan masih indah-indah. Tetapi bila sudah break saling semua kalau boleh bunuh-membunuh lah kan. Tapi itulah maksud saya kan. Jangan terlalu percaya pada yang indah-indah. Jadi ya, itu berpada-pada lah maksudnya. berpada-pada itu yang menyebabkan saya sangat berterima kasih dan menghargai pandangan-pandangan negatif itu kerana bukan negatif, pada saya pandangan-pandangan yang berlainan daripada yang indah-indah tadi itu. Kerana itu menyentap kita ataupun melihat kita jadi dicermin, kita tengok dan ada kebenaran dia, ada kebenaran. Itu menerima satu hal, menerima semua pandangan itu, mengakui kebenaran pandangan itu macam mana? Adakah bila sudah keluar pandangan begitu, ada benda-benda yang okey kau boleh cakap tapi saya tidak mengakui, ataupun kau boleh cakap saya akuilah itu kelemahan saya, ataupun macam mana? Saya mengakui. Saya terang-terangan, kadang-kadang ada kawan-kawan yang tanya ataupun media tanya ataupun di screening premier Matai pun saya mengaku dan saya tidak bertindak balas yang saya menerima. Kalau begitu saya menerima ya, demi Allah, demi Rasul saya terima. Sumpah saya tidak ini. Kerana saya masuk dalam bidang ni terlalu banyak yang saya korbankan ni. Sebenarnya saya boleh tidur di ikon, saya boleh semua kan. Tetapi saya kata saya harus melakukan sesuatu dalam hidup yang saya sukai. Jadi saya sudah tekad apa saja di depan saya kena hadapi. Kerana kenapa saya harus patah balik kepada pilihan yang saya telah lakukan kan. Jadi apapun. Jadi termasuklah kata-kata yang mengguris, tapi pada saya itu bukan mengguris, itu satu pandangan yang hanya berbeza. Kerana dia tidak mengubah kita apa-apa pun. Betul. Manis pun tidak akan mengubah. Maksudnya orang pada saya pikir begini, orang berkata-kata manis pun kalau kita tidak bagus, karya kita tidak bagus, kita tidak akan ada kerja juga. Kita tertipu. Kalau orang berkata yang buruk-buruk pun tentang kita, tapi kita boleh bekerja, insya-Allah orang akan panggil kita ataupun karya-karya kita ataupun naskah-naskah kita akan tembus di mana-mana. Ya, okey. Walaupun Nama Tai sudah selesai, tapi macam menarik juga untuk kita itu handphone Rudy. Kau tahu juga dia kan? tahu. Nah, walaupun Nama Tai sudah selesai, tapi ini kita cerita saja lah orang bilang. Kalau bukan Enzavira yang jadi Onduri, siapa gagak yang boleh replace Enzavira? Dari kacamata sebagai pengarah, penulis dan pengarah. Saya ingat mungkin ada dua lah pilihan saya. Okey, satu. Ini jujur lah, ada satu lagi tapi saya baru kenal yang seorang tu kan. So maksud saya ketika saya membuat Nama Tai, saya sudah kenali orang-orang ni. Satu Jubinia Jim lah saya rasa. Jubinia lagi. Jubinia Jim.
Dan kalau Warsi itu agak muda, karena John itu setara dengan Enzavira. Yusri John itu setara dengan Enzavira. Maksud saya setara itu ialah mereka padan. Maksudnya umur mereka tidak kelihatan nih. Tapi kalau Yusri John itu muda, mungkin saya rasa yang tepat ialah Tati Iliana. Tapi John itu kena muda lah. Minta maaf lah kepada Yus, bukan dia terlalu tua, tapi dia kena muda, mungkin 20-an. Allah Yus, Allah. Tati Iliana. Tati Iliana. Kerana mereka ini ada picture look sebagai Dusunik yang original. Ya. Berbeza tau. Macam contoh, minta maaf cakap, kalau kita lihat siapa kita punya politician yang kita punya mantan untuk ngadau ni. Saya ingin mengambil Joanne. contoh lah. Joanne. Joanne tu memang, minta maaf ini contoh saja kan. Dia Dusunik. Dia of course dia ada Dan darah sangat fluent cakap dusun. Dusun. Tetapi kalau kita tunjulkan dia sebagai karakter Enduri umpama, dia tidak tepat Ya, kerana dia punya muka tu. orang putih kan. Tetapi macam contoh kita bagi kepercayaan kepada Enzavira. Dia nampak dusunik dan komersial. Maksud dia dusunik yang cantik ya. Memang pendusun cantik kan. Enzavira dusun yang cantik. Maksud saya sebab kita tidak boleh juga mengambil yang ini wayangkan ya, yang bukan tidak cantik. Maksudnya tidak kita menghargai itu, tapi yang ada elemen-elemen begitu. Ya, macam Aishwarya Rai umpama dia kan. Aishwarya Rai itu kalau sekali pandang dia berkulit gelap sebenarnya kan. Tetapi untuk ditunjukkan sebagai tipikal India tu dia menariklah cerita-cerita India kan. Berbeza dengan Katrina Kaif tu kan. Kerana dia campur dengan orang putih kan. Jadi itu yang saya maksudkan. Kenapa saya menamakan ini kerana kerana mereka ada dusunik itu, tapi dalam masa yang sama mereka ada komersial di situ. Komersial maksudnya kan ada nilai-nilai itu. Kita nampak ya ringkas kata dusun yang cantik lah. Ya, dusun yang cantik. Tidak dipengaruhi oleh pencampuran darah ke apa-apa kan. Yes. Okey, bila tadi sebut Aishwarya Rai, siapa lagi tu? Katrina Kaif. Ya. Ya, saya pun perasan juga. Jadi maksudnya Marlon Brando punya reference ni kebanyakan movie-movie Hindi dan Tamil atau macam mana? Pasal banyak juga posting pasal cerita-cerita Tamil. Saya penggemar cerita Tamil sebenarnya Li. Okay. Dan saya banyak terpengaruh dengan macam mana Tamil bercerita. Tapi bukanlah bilang kita belajar daripada situ. Kita bukan juga. Adalah sikit-sikit belajar kan. Macam mana penulisan lakon layar dan sebagainya kan. Tetapi saya apa yang menarik perhatian saya tentang cerita-cerita Tamil ini, mereka terlalu kuat menjual originality mereka. Dan mereka sangat bijak untuk menjual kisah yang kecil menjadi cerita yang besar umpamanya. Itu maksud saya. Macam banyaklah cerita-cerita dia dan mereka begitu bijak untuk menjual alam dan budaya. Dan kalau kita mengambil contoh kepada filem-filem seperti Mani Ratnam umpamanya kan salah satunya Ravanan umpama dia. Dia mengambil cerita macam mana Ravan itu menculik Ramayana menculik Sita kan dalam hikayat Hindu, hikayat Hindu. So dia terjemahkan dalam bentuk penceritaan, maka wujudlah Ravanan, sebuah cerita Tamil. Jadi itu memberi inspirasi. Maksudnya that's why mitos kita ataupun kepercayaan nenek moyang bila mati di gunung roh dusunik itu pergi Gunung Kinabalu. So itu adalah satu kepercayaan. Tapi saya mengambil itu sebagai subjek untuk diceritakan dan dikomersialkan. Itulah maksud saya. Jadi saya mendapat inspirasi itu daripada menonton film-film Tamil lah. Maksudnya banyak ilmu dalam film-film mereka. Betul. Banyak ilmu dalam film-film mereka. Okey. Jadi Namatai ini sebelum disiapkan, adakah tidak satu filem khusus yang Marlon Brando study filem tu untuk transformkan mood dia ke Namatai? Tidak. Tidak ada. Tidak. Bukan bilang kita temberang ke apa-apa kan. Tetapi kisah Namatai itu sudah cukup original. Maksudnya original ialah kita ambil asli. Kita The Death Match itu mana ada filem yang dibuat tentang The Death Match. Mana ada filem yang dibuat tentang
kepercayaan kaum dusun kalau mati roh pergi puncak. Cuma maksud saya itu pengolahan cerita barangkali kita belajar macam mana mengolah cerita dan Namata ini ingin saya menambah ada juga respon ya saya dapat respon yang mereka kata penceritaan Namata ini berterabur. Boleh jadi tidak kan karena apabila kita menuntut Namatai kita kena menghayati apa yang menjelma di layar itu termasuklah tulisan ke apa-apa karena itu semua menjelaskan penceritaan dan itu adalah maksudnya tipu hela ataupun cara saya untuk menyampaikan penceritaan menerusi satu pembikinan filem yang dipenuhi dengan limitasi. Dipenuhi dengan limitasi. Ini yang selalu Marlin kasih highlight limitasi limit di mana dan apa sebenarnya limitasi dengan Namata ini. Okey, saya ingin mengambil satu contoh umpamanya pertembungan John dengan Yudai iaitu Jepun seorang ketua askar Jepun yang sudah menawan Tampasuk. Sebenarnya sangat cantik kalau ada bangunan konsul British, ada bendera apa semua, apa semua, tetapi telah diserang, dibom kah, dibakar kah, ataupun ada fighting antara John dengan Yudai seperti mungkin bendera kena libas dengan samurai kah, itu akan menjadikan lebih dramatik. Tetapi untuk mewujudkan elemen itu saya ingat 20-30 ribu belum tahu cukup kan. Okay. Jadi macam mana saya menyampaikan cerita yang Jepun sudah sampai di Tampasuk dan sudah menawan kawasan itu dengan menggunakan dinding pertembungan dua karakter ni. Ada orang tanya, kenapa kau punya one shot? Ini saya pecahkan rahsia lah. Kalau saya pusing lagi kamera, saya bagi single kepada Yudai dan John. Memang cantik shoot tu kerana akan menjelaskan lagi rasa dan pemikiran watak tu. Tetapi akan bocorlah segala barang-barang di tepi-tepi itu kan, yang sangat limitasi. Tapi saya memilih untuk mengharap penonton faham. Jepun sudah menawan Tampasuk, John sudah ditawan dengan menerusi dialog-dialog yang mempunyai subtext. Umpamanya Yudai kata hotel 5 bintang sudah menunggu kau di Sandakan. Hotel 5 bintang itu ialah kim tahanan yang benar yang ada di Sandakan. Kerana pada ketika itu Sandakan adalah ibu negara Sabah ketika itu, not Borneo. Itu maksud dia yang barangkali kalau diberi peluang untuk menjelaskan kan saya boleh jelaskan kepada para penonton ya. Okey. Sekarang ini pengalaman saya sendiri bekerja dengan Marlena. Skrip yang hanya wujud di lokasi ini. Adakah ini memang disengajakan ataupun macam mana? Okey, ada beberapa keadaan. Untuk filem memang lengkap lah lengkap kita lengkap kerana. Tapi untuk drama memang kadang-kadang saya bagi dialog di sengsara kita, kau tahu kan? Tapi bukanlah bilang situation itu kita telah memberi awal perjalanan kan. Kerana saya percaya pelakon itu jangan menghafal, dia harus memahami sebenarnya. Apabila dia memahami, apapun kita beri dia boleh terjemahkan. Tetapi memang tidak disangkal itu salah satu benda yang menyusahkan pelakon, tetapi dia bukanlah sesuatu yang baru dilakukan ya, kerana macam contoh nama-nama besar di Malaysia macam Allahyarham Mamat Khalid juga serupa. Dalam filem-filem besar dia hanya ada pembukaan dan penutup cerita, yang tengah-tengah itu dia masih bercerita. Kalau kita amati kan. Tetapi bukan bermakna Allahyarham itu tidak pandai ataupun sembrono. Dia adalah penulis lakon layar yang hebat. Putri Gunung Ledang dengan kata-kata indah itu dia tulis Allahyarham. Tetapi saya melihat bahwa ini adalah proses kreatif yang subjektif, yang unik, dan saya memang kawan-kawan paham nih, memang yang selalu bersama-sama dengan saya menjayakan macam Ain, ramailah Troy apa ini sengsara dorang kalau dengan saya. Kerana saya tidak tahu, mungkin saya akan tapi tulisan tu Pak. Susah kita baca gini. Tapi kami kami di posisi sebagai pelakon, pekerja dalam tu, kami faham lah. Jadi kami kena buat kerja kami begitu. Jangan selesai konflik tu. Cuma
adakah Marlin Brando mau berterusan dengan sistem begini ataupun macam mana? Saya rasa saya tidak boleh balik, bukan tidak ubah apa. Karena ketika sebelum rule ada idea yang lebih Yes. lebih baik datang. Ya, ya. Dan kalau kita melihat metode daripada Francis Ford Coppola pun dia mengatakan bahwa dalam lakon layar kita itu kita harus bersedia untuk mengubah dia. Ya. Mengubah dan ini banyak perkara terjadi juga lah, dan dalam Namatai banyak perkara terjadi yang mana dalam skrip dialog itu tidak ada. Tetapi ketika sebelum roll itu saya dapat ilham tu dan saya tukar. Umpamanya dialog Anduri kata Manusia tidak jahat. manusia tidak jahat, lepaskan dia lupa. Manusia tidak hak untuk menghukum, hanya Tuhan yang berhak menghukum manusia. Manusia tidak jahat, yang jahat itu adalah syaitan yang bersarang dalam diri dia. Dalam skrip saya tidak ada itu. Tetapi ketika saya melihat, saya sudah dapat saya punya location, saya sudah dapat saya punya artis sudah cukup bersedia semua. Saya didatangi dan saya telah pun berbekalkan penceritaan saya daripada awal. So saya kata saya harus ubah nih karena benda ini akan membesarkan Anduri, walaupun banyak feedback daripada penonton yang tidak puas hati. Tetapi tanpa mereka sedar, sebenarnya lagi besar Anduri apabila dia melepaskan pacik dia Sogindik itu dan menuturkan dialog itu. Dan kerana memaafkan orang yang menyakiti kita bukan satu perkara yang mudah, hanya nabi-nabi dia boleh buat. Betul. Malaikat saya boleh buat, tetapi betul. Anduri boleh itu Dia boleh maafkan dan memperlihatkan bahwa betapa hebatnya gadis Tindal dalam itu kan. Jadi benda-benda itu saya dapat di location. Jadi saya berjanji untuk mengubah. Saya rasa saya tidak berani berjanji lagi karena boleh jadi benda. Actually memang beberapa pengarah saya tahu buat sistemnya begini. Termasuk beberapa orang pengarah di US, di UK kan. Dia orang suka yang on the spot idea. Yang penting ada situation, apa yang berlaku di situ, dan kadang-kadang orang lepaskan pelakon untuk bercakap. Dan saya teringat kata-kata mantan pengarah Dewan Bahasa Pustaka Cawan Sabah, Zaini Oze, almarhum arwah. Dia cakap sebenarnya ini semua dia bilang proses. Semua yang terbaik dalam production, kira-kira teater ataupun dia didapat dalam proses. Proses itu lepas tu proses itu yang menjadikan dia bagus. Bukannya sudah siap kita bawa gitu. So mungkin di situlah juga tu kan. Okey, satu lagi. Kita perasan juga ada beberapa persamaan antara jalan cerita drama bersiri Anduri 26 episod dengan Namatai. Ada persamaan ke ataupun totally different? Berbeza. Kerana kalau Anduri itu hanya kisah seorang gadis yang merentas masa. Pada berapa? 20 episod. Anduri itu kisahnya tentang seorang Serikandi pada zaman 40-an. Tindal yang difitnah. Dan ada nama lain kah? Sebenarnya ini saya bocorkan rahsia lah. Ketika kita buat teaser, saya membuat dua versi. Satu untuk digunakan pitching drama, satu lagi digunakan untuk pitching film. Alhamdulillah kedua-duanya lulus. Jadi saya takut kalau mengubah karena kita sudah register itu dalam kita punya proposal kan. Cuma cerita berbeza. Anduri, drama Anduri ialah kisah seorang Serikandi pada 50-an. Satu teaser antam dua ni kan? Antam dua. Kita shoot, kita tambah sikit, kita potong-potong lah untuk menjelaskan. Jadi berbeza. Kalau nanti kita buat gitu kalau Namatai ialah tentang pegawai British kan. Kalau Anduri gadis muda merentas masa menjadi Serikandi yang namanya Anduri. So kita tahu banyak lagi karya yang akan keluar selepas ini. InsyaAllah. Tapi nanti kita akan sediakan ruang khas untuk bertanya pasal karya itulah kan. Ya, insyaAllah. Cuma sebelum berakhir mungkin Marlin Brando ada sedikit dia mau pesan. Kamu pesan kepada penggemar-penggemar filem, karyawan-karyawan Sabah. Mungkin kamu sharing apa-apa? Sebenarnya tiada apa-apa juga mau share, tetapi kita harus
rasa bangga dan bertuah kerana kita orang Sabah, orang Borneo. Kerana kita kalau kita bermain dalam industri kreatif, kita dipenuhi dengan konten-konten luar biasa. Cuma kita kena menggali lah apa bahan yang kita, apa barang yang kita mau jual. Dan dalam meniti career, jangan percaya pada yang indah, berani untuk menderita, itu dia punya ini. So maksudnya jangan percaya pada yang indah. Umpamanya bila kita dapat offer untuk membintangi sesuatu filem atau drama, jangan kita membayangkan kita dapat layanan superstar ke apa-apa. Kita bawa diri kita dan kerjakan apa yang dia manakan. InsyaAllah yang baik-baik itu ataupun indah-indah itu akan datang kemudian. Yes, dan of course lah. Tidak ada yang senang dalam bidang tidak ada yang senang, tidak ada yang senang. So itu kira filosofi hidup Marlin juga lah itu. Ya saya pegang itu. Maksudnya apa ini kita lalui saja sebenarnya. Yeah. Lalui saja karena apapun di dunia ini bersifat sementara. Hari ini kita kena kutuk, bukan bilang sampai hari kiamat kita kena kutuk. Betul. Tuhan sudah siapkan 1 detik kita akan dapat pujian juga. Hari ini karya kita tidak laku, bukan sampai hari kiamat. Kita lalui saja perjalanan setiap saat itu. Ya, sebagai pengarah filem Namata ini mesti ada sedikit perasaan untuk mengucapkan terima kasih kepada sesiapa saja yang berada di sekeliling Marlin sepanjang Namata sehingga dia proses tayangan dan tamat tayangan. Okey, mungkin tengok diorang kali sana. Kau tahu kan ni favor kamera? Dah lah. Ya kalau acting barangkali boleh tahu ni curi kamera ni ya, tapi saya memilih untuk beginilah kan. Okey. Tentu sekali saya ingin merakamkan terima kasih kepada sahabat-sahabat saya kan. Macam Jas, kita punya produser. Saya mula ijra ataupun bawa keluarga pindah di Kiki, dia lah yang carikan saya rumah, dia offer ini kan. Begitu juga kawan-kawan lain, dan kita satukan pasukan ini untuk membuat beberapa teaser dan kita berjaya. So itu benda tu tidak boleh dilakukan bersendirian. Dan apabila kita buat barang itu tentu memberi impak kepada produser, produksi. Tetapi itu satu hal yang lain, maksudnya itu rezeki masing-masing. Tetapi yang paling penting, setiap benda yang kita hasilkan itu secara langsung telah menjual konten kita. Umpamanya macam kita buat Namatai, secara langsung kita telah menjual originality kita. Kita buat Once Upon a Time Bintang Baru menjual originality kita, dan lain-lain. Jadi begitu pentingnya orang di sekeliling kita. Kita tidak boleh bersendirian. Kadang-kadang bukan kadang-kadang, mereka ini sebenarnya sudah diutus Tuhan untuk merealisasikan impian kita, dan kita tidak boleh lupa benda tu. Begitu juga dengan lain-lain macam produser macam John Samod, Tuan John Samod, Puan Lucille Anggun, yang lain-lain yang saya pernah bekerja. Saya Abu Bakar Ila umpamanya kan, yang banyak saya bekerja juga, Tuan Jasni Muhammad Yaakob, Puan Andi Asmi, pemilik AG Production, kita baru selesai buat drama dan sebagainya. Ini semua saya menganggap orang-orang yang telah diutus Tuhan untuk saya merealisasikan setiap kerja saya. Jadi saya sangat menghargai mereka dan berterima kasih kepada mereka. Dan paling penting saya selalu ingatkan diri saya bahawa apapun pujian penonton kepada karya kita, sebenarnya yang bagus itu adalah orang-orang tadi itu, bukan kita. Betul. Kerana mereka ini ada kemahiran masing-masing, ada kebolehan masing-masing, ada anugerah masing-masing yang telah disatukan untuk menutupi kekurangan kita. Macam saya tidak ilmu director fotografi umpamanya, tapi saya ada tim Steven dalam Namatai, editor dan sebagainya. Ada benda-benda yang saya tidak boleh capai dengan akal fikir saya, kreativiti saya, tapi saya ada assistant director, Ain Azrin kan, dan sebagainya. Saya tidak boleh fikir macam mana dinding itu kan, tapi Muhammad Troy Makbul boleh fikir benda tu. So maksudnya mereka menutupi kekurangan kita, dan terhasil satu gambar, orang kagum, jangan dabik dada kita. Itu kerja kawan-kawan tadi di belakang, kita kena berterima kasih kepada mereka. So makasih filosofi Utak mengucapkan ribuan terima kasih kepada Marlin Brando yang sibuk
buat teaser, buat itu, buat ini, tapi sempat juga pergi sini untuk sama-sama share cerita khas mengenai Namatai ini. Dan sebelum berakhir macam biasa kami selalu war-warkan. Fikiran adalah bahasa otak, perasaan adalah bahasa tubuh. Kita fikirkan yang bagus-bagus, apa yang kita fikirkan akan menjadi perasaan. Kalau yang kita fikirkan itu tidak bagus, perasaan tidak bagus. Jadi sama-sama kita menjaga fikiran, perasaan, supaya proses yang kita buat setiap hari akan mencapai kejayaan sebagaimana yang kita inginkan. Kita jumpa lagi. Take care semua, jumpa lagi dalam episod yang akan datang. Bye.